Rimeikapta khamataiya paobing. Raphei Gate number 2 semkahai chi aya tharkat kāmihaira. Naganaobing saikorana khokkha sāda nganingkā phalungra kaji All Naga Students Association Manipur, ANSAM na phongshokhaira. Union Home Minister Amit Shah wui statement li NSCN GPRN na condemn sāhaira. Leikhyang thor, aja The Tangkhul Express wui pao Okcharphi A Chahongna pāmidalei. Paobing meisaina nganāngarumsa. Halangkhali Raphei Gate number 2 semkahai chi aya 45 Chingai AC wui MLA khashi mashumna tharkat kāmihaira. Tharkat rānei chili Halangwui headman Ukmaling Huilengla zangda, Tangkhul Naga Long wui President in charge Tuisem Kamkara, Tangkhul Naga Wungnao Long wui President SA Ramnganing, Raphei Katamnao Long wui President Somipam Vashum, Ato Longphangwui Chairman Terson Chamroi athumla vāzanga. Nagaland vak vākhavai gate khani Jesamili semkahai chila masangla tharkat kāhaora kaji hila khashi mashumna hānga. Raphei Gate number 2 semkhavai ngalei chikā khamiwui vang, Halang awunga kala Village Authority li ningkashi khami eina ngasoda, gate chieina car kashok tharan sokhami khuiphungda mi kateili phāmeikap kaji shokranu kala gate chieina ramli ungkazang tharan ayarwui eina phāmeikap kaji ningchuk khuiungda Raphei semkāranu da MLA khashi mashumna hānga. Ot panglāk eina kasā kala ningkathar hi Rapheiwui trademark kala chi ithumwui identity akha sāda vāranu kaji hi hāngda, ithumwui khamashit khamanola thangthang mataisangranu da MLA khashi mashumna hāngsanga. Rākhara election wui maramlila hāngsangda, ithum politics wui vang eina mangamuaranu, rākhara Manipur state election wui vanga Varena minganin sāranu kaji kapangkhuibing haira kala Varena khangarān chili ithum hamsangsa da khashi mashumna hāngsanga. Raphei Gate number 2 chi semkhamiwui vang, Tangkhul Naga Wungnao Long President SA Ramnganingna MLA khashi mashumli ningkashi mida, kharam kazat saikorana gate chi rākazang tharan, Raphei pamwui khalum, ringkaphā, ning tāphup kahai chi samphangranu da hāngsanga. Khami mali mathān thuthup sheba sākhami kala phaophao mingai rareo khami ithumwui identity kala ithumwui khokkha kasā gate hina symbol ngasāranu da TNWL wui President china hāngsanga. Raphei Gate number 2 tharkat kakā rānyei chi, Raphei Katamnao Longna rānyei, ngarānyei sāmiya. Rānyei chili former ADC member bing Paothing Vashum, Ngamsung Hashuo, Lawrence Tuizar, Tangkhul Katamnao Saklongwui Vice President Ramreichan Keishing, Raphei Khungwui Katamnao Long kathānabing, Headman, Chairman bingla vāzanga. Mon District otshot chili panglāk eina condemn sāda victims bing justice samphangngasak khavai kala ithumwui ningrin hakkhameiya atazan samphang khavai Naganaobing saikorana khokkha sāda nganingkā phalungra kaji hi All Naga Students Association Manipur, ANSAM na phongshok haira. Khayon makhalei ruichumnaobingli zai kathat chiakha zakkashi otsak chi state sponsored excesses na kaji hi hānga. Mistaken identity na da hāngkhamda khalei security forces wui otsak chi human rights violate kasā justified masākapaiya, mapheomi kapaiya otsakna da panglāk eina khet haira. Naganaobingna Indo-Naga political issues wui chingri kahai solution honda khalei atam hitharan, sākashe Indian security forces wui pāngli Naga civilians eina national worker bing thikasang mashing mataikā mamanda khalei hi unfortunate sālāka kaji hi ANSAM na hānga. Achonthangwui otshot Kathā chi mashoklākrang kaji maningmana kaja, India sorkarna military shichinda Naga People's Movement li namshan khavai kasā kala ithumwui political issue criminalize sākhavai kasā hi kalikhanida mayākapai maningmana da Naga student body china hānga. Okathuiwui apam ngatateidali leida khalei mi kala longnaobingna hikathā heinous war crime hili makhamayā phongshoklu kaji hi hāngchiphuna. Indo-Naga political issue hi kupsang khavai process zatda khalei hili India sorkarna ningkathar eina sālāklika masālākli khala kaji hila ANSAM na khangahān sāya. Chingri kahai settlement khuirā ngasakngaiakha security forces wui chikathā otsak chi Indian sorkarna kathā kuilungli tangngasak haiphalungra kaji hila hāngsanga. Kala North East li khayon makhaleibingli army bingna sakshilāk eina sāda shokkahai, samphang kahai, kachot kachāng saikora AFSPA 1958 kahai hina serna kaji hāngda Armed Forces Special Powers Act hi North East wui eina khuishokmi haolu kaji hi ANSAM na demand sāhaira. Laa khavak, Mon District li Indian Para Commandos na civilians li kapthat kahaili condemn kasā phongshok eina ngasoda, Oting Konyaknaobingli solidarity chitheida Ringui khali achonthang candlelight vigil kala seihā kasā rani khuikā haira. Rani chi The Voice of the Hila wui Carol Night Service kasāli phonda Ringui, Ringui, Ramhon, Sirarakhong kala Teinemwui Christian Youth Society bing ngarumda solidarity program chi khuikakāna. Indian Security Forces na sāthat kahai khayon makhalei ruichumnaobing chiwui vang mashun bichar sāmilu kala North East India li AFSPA haida khalei thaklāk eina khuishokmi haolu da Naga Apex Bodies na poda khalei chili Christian Youth Societies bing china khokha sāda kakatom phongshok haira. Oting otshot maramli achonthang Union Home Minister Amit Shah na Parliament li chānphor khamili NSCN na condemn sāhaira. Ithumna phanyungpai kaja Amit Shah na chānphor khamili security forces china civilians tongkasā gari chili khamkhavai signal miya kha gari chi mangasāmla yamkida sāhaowa kala chili insurgent kazang ningmongda army china naomei kakapna da Amit Shah na kahāngna. Socio-political angaret zakshida khalei tharan phāsangmei khavai da Amit Shah na political maturity, practical statesmanship chitheira da chihānsai kha para commandos bingli kanda meichuida khalei maram chili Amit Shah na thaora haisang haira da awui chānphor chili NSCN GPRN na panglāk eina makhamayā phongshok haira. Awui chānphor chi Naganaobingwui khamāli machi neokhami thāhaira da hānga. Kachangkhat hāngakha coal labourers bing tongzat kasā pickup van li khamkhavai signal mamilākmana kaji hi NSCN GPRN na hānga. Shaiwang kaho otshot chiwui survivor akhana kahāng athishurda security force na athumwui gari chili kakham signal mamilākmana, athum kaja civilian bing china yamkhavaila masāmana kha security forces na athumli kapkashanlākna jiya. Shaiwang chi aruirui Assam Medical College and Hospital Dibrugarh li ngahāda lei da hānga. Otingwui otshot chi poached ambush lākna kala chi sāthat khavai ningrin eina kazat mission na NSCN zatda lei kaji credible intelligence samphanga da security forces na kahāng chi maningmana da NSCN GPRN na phongshoka. Sakshimeilui kaji akhava militants li kapkatāna da media bingli theikhui ngasak khavai army china Naga civilians bingwui ngavai kasā sari athumwui kathingun eina khuishokmilaga military dress sangmi khavai sāsāya kha masākupranglakha mahailāk eina otsak chi ramnaobingna vātheikhuirot kahaina jiya. AFSPA hiwui azingli teomeikha ningkhamongnao khalei mang eina kapthat khavai Indian Security Forces li license mihaira. Naganaobingna Act chiwui kakha tarākhashi mazapkhui haira kala ashila tarākha tāngsak haira kaji hāngda, ashi eina political talks mangarumpaimana. AFSPA wui akala azingli political talks akhala meaningful masāmara kaji hi hānga. Naga political peace process li human dignity hina integral part akha ngasā ngasaklu kaji hi NSCN GPRN na hāngsanga. Kha Oting wui sākathat otshot chili, china Naganaobingna Naga political solution ningchāngda khalei chili threat akha ngasāhaira da hānga. Naganaobingli Indian shipaina chipat kahai, rekrek kahai hi shaphaira kaji hāngda, ara Naganaobingli mashun eina sāngaiakha India sorkarna AFSPA ngalāngda khuishokmi phalungra kala otshot chi rikhri milaga proper prosecution constitute sāmi phalungra kaji hi hānga. Rikakhari chi independent kala transparent sāphalungra kaji hāngda, maram hiwui judgment transparent sāda thaklāk eina sāmira kaji Naganaobingna kachihānna da NSCN GPRN na phongshoka. Union Home Minister Amit Shah wui chānphor chili ex MLA Samuel Risom nala makhamayā phongshokda, Shah na Parliament li kakapikwui vang otpam eina resign sāphalungra kaji Samuel Risom na demand sāya. Indo-Naga chān ngazek pending eina khalei hitharan Nagaland wui eina Indian Army kathakwui lungli khuishokmi phalungra kajila ana hānga. Farm law kathumwui maram eina farmers thikahaibingli compensation sāda lupā crore 1 miya kaji hāngda, Indian Army na sāthat kahaiwui compensation crore 300 milu da ithumna khiwui vang mapo marikhala kajila Samuel Risom na khangahān sai. Nagaland wui apex tribal body Naga Hoho nala maram chiwui vang Prime Minister Narendra Modi li memorandum misanghaira. Indo-Naga political conflict hili sorkar kali nganinglākli khala Indian sorkarwui position ngaririk chitheilu da Naga Hoho na demand sāhaira. AFSPA repeal sāmilu kaji maramli centre wui attitude chi lukhamashan makathā otsakna da maringkaphā phongshoka. Kala otshot chi rikhari khavai judicial investigation sāngasaklu kajila pohaira. Kharelila AFSPA hi khuishokmi khavai Naga Hoho na popo jihaira kaji hāngda, democracy li chikathā ain kaja AFSPA wui pam maleimana kaji hi hāngda, Oting otshot chiwui malung kharing phongshokda, ajawui otshot chimang maningmana, mikumo avavawui ringkhavai mashunli matheimila Naganaobingli humiliate sāda chipatra kahaina kaji hi Naga Hoho na hāngsanga. Naganaobingna self determination wui vang ngararda khaleili terrorism maningakha secessionism eina mangaraichang ngasakpaimana kaji hila hānga. Naga pamli aruihon chingri eina leida lei kala hitharan shitsang khangarok atmosphere leida khaleili sāziki kaji policy haiakha peace process zatda khalei stakeholder saikorali sāzahaora kaji hāngda, ithumwui apam eina AFSPA hi khuishok phalungra kaji hi Naga Hoho na memorandum chili hāngsanga. Oting otshotli maon sākahaiya civilians bingwui shimkhurli condolence khami eina ngasoda Member of Parliament Dr. Lorho S Pfoze nala security forces wui otsak chili condemn kasā phongshokhaira. Dr. Lorho Pfoze nala AFSPA repeal sāhaolu kaji hi pohaira. Indian Air Force wui Chief of Defence Staff General Bipin Rawat aya helicopter crash kasāli maon sāhaira. General Rawat chi Air Force Base wui eina Defence Staff College Wellington li lecture vāmi khavai chopper eina khavāli kalashat chi Tamil Nadu wui Coonoor pamli vākashokna. Officials na kahāng athishurda chopper chili mi 14 kāda tongkasāna. Kalashat chili General Rawat wui pareiva Madhulika Rawat kala tongzat kasā mi 11 kāda thihaira jiya. Official sources na kahāng athishurda leichuina mathāda matheikapaiwui vang kalashat chi rākashokna jiya. Kalashat chiwui kakhanang maringkaphā phongshokda President Ram Nath Kovind, Prime Minister Narendra Modi, Defence Minister Rajnath Singh, Home Minister Amit Shah, External Affairs Minister S Jaishankar, Bengal Chief Minister Mamata Banerjee, Congress MP Rahul Gandhi kala NCP's Sharad Pawar athum zangda General Rawat li tribute khami phongshok ngarok haira. Kalashat chiwui eina Group Captain Varun Singh mang kanshokda ali arishangli ngahāda lei jiya. Election nganai maman haoda kachikathā kaphungwui MLA na candidate sāngayi khala kaji maramli Justice Foundation Vs Chamber li ngasan ngarum haira. Athumna ngasanda kaphungwui election hiya Article 371C athishurda MLA bingna sāki kaji chiya ain kasem hina. Ainwui eina reikasang ot kala lan rāki kaji chi masāla kongwui GI sheet, sugar hikathā yaokazat hina Constitution li mazangmana da Justice Foundation Vice Chamber china phongshoka. Chieina law ain semra da manifesto li reflect kasā candidate bing mangli khanmet misa da athumna ngasan ngarumhaira jiya. Ithumwui ngalei, kharar ngahong, public health, village authority, social custom hikathā maramli ain kasem hina MLA wui khamataiya ot ngarutna da Justice Foundation Vice Chamber na hānga. Chithāda sāda, athumna Manipur Forest Hill Area Act chi enact sāki kajina, Forest Act chi pass sākahai tharan kaphung district 10 chili forest officer, avava leida clerk, chowkidar, peon hikathāthā hila district kachidawui leihaoki kajina da Justice Foundation Vice Chamber china hānga. Kala Forest Act li mikahai chi ungshung ngasakakha Hill District kachida forest guard, forest surveyor hikathā hi leiserki kajina da athumna hānga. Chiwui kakhalatva Forest Act wui mang eina otpam, lan kala reikasang hikathā hi rāki kajina da hānga. Kha ithumwui MLA bingna sāran chi masāthura kaji hi hāngda ngalei, kharar ngahong kala village authority chi Act wui manga eina protect sāki kaji chi MLA bingwui ot ngarutna da Justice Foundation Vice Chamber china hānga. Athumna kaja MLA bingna arui eina tangda Act chi phap matāngaiki kaji kala enact la masāranga kaji hi hānga. Hāngda khalei bar hi Article 371C li 1972 kum eina mikahaina, kha zingkum hirankha rāhailala chiwui kaphā chi kaphungwui richumnaobingli marāshungranga da hāngsanga. Ithumwui apamli reikasang khuirā khavai da arui ADC Act himang hina apong ngasāda lei, kha Article 371C wui azingli chikathā apong 13 kada semkhui khavai leida khaleina jiya. Article 371C wui azingli mihaida khalei Act saikora chi enact sāhaoshi kaja, makashoi pheisā otpam kala pangshap kaphungpamli longrāki kajina da Justice Foundation Vice Chamber na hāngchitheiya. Reikasang khuirā khavai ain frame masāla leida khalei hi Centre kala State sorkarna maningmana, kha hi Hill Areas Committee na masāla leida khaleina da hānga. Chithāda sāda kaphungwui MLA intending candidate bingna athumwui manifesto hāngda khalei Forest Act enact kasā maramli chithei phalungra kala chithāda candidate bing mangli kaphungnaona katomki kajina kala kaja rule chi frame masāakha reikasang marāmara kaji hi hāngda Justice Foundation Vice Chamber wui shong eina Senior Advocate Daniel Ramsan na phongshoka. Nagaland wui Meluri khu eina Manipur wui Jessami na thari maramli kasāngkha ngayatra haikasā chi ngachamkhui haira. Jessami Village Council Chairman Anizote Mekrisu eina Meluri Village Council Chairman Sirhutho Pochuri na ngarumda press statement mikashokwui athishurda, khu khani chi chingri eina okthui ngarum khavai da achālakhawui eina thari ngayatra kahai chi chamna khuida permanent boundary pillars, GPS points li achā kachāng shunhaira ji. Khaung khani china tarākhashi ngasan ngarok, apam vāyang ngaroklaga chingri khavaiwui vang da thari maram chi tuikup khuikahaina ji. Anishiwui thari maram chi achālakha Manipur statehood, Manipur eina Nagaland statehood masamphangranglakha-wui eina ngayatra haikasāna ji. Thari maram chi chamna khuikahai thili GPS points li ngasoda boundary pillars 15 shunhaira ji. Jal Jeevan Mission wui vang Manipur li Centre sorkarna lupā crore 109 mihaira. 2021 eina 22 wui vang Central Fund lupā crore 281 allocate sākhamina ji. Jal Jeevan Mission wui azingli Manipur wui rural household saikorali zingkumva pi kachāng tap water connection mihairasā khavai rinda lei ji. Manipur wui rural household shimlak leida khalei ngachaili 59.2% kāda tap water connections leihaira ji. 2019 kum Jal Jeevan Mission haokaphokwui eina shimlak 2.14 lakh Shikhali tap water supply ngarinmi kahaina kala 2021 eina 22 kum hi rural households 2.26 lakh kadali tap water connection mikhavai state na kharin kasāna jiya. 2021 eina 22 wui vang water and sanitation wui vang 15th Finance Commission grant sāda Manipur wui rural bodies bingna shichin khavai lupā 78 crore allocate sāmihaira jiya. Kala 2025 eina 26 eina tangda hi rural local bodies bingwui vang lupā 414 crore miva fukida leiya da hānga. North Eastern Council Shillong na fund sāmida Tamenglongli Integrated Bamboo Project akha singkada lei. Project chili Cane and Bamboo Nursery, Bamboo Treatment Plant, kala Common Facility Centre for Cane and Bamboo Processing hibing hi zanga jiya. Project chi North East Cane and Bamboo Development Council, NECBDC wui azingli sāda khaleina. NECBDC hi National Bamboo Mission na kapangkhui kahai Bamboo Technical Support Group akhana. Manipur Cinema wui Golden Jubilee khamayon sāda Manipur State Film Development Society na Indian Panorama Film Festival Manipur da rungkida leida lei. Phanit chi akhama eina haophokta phangā thang sāvāki kajina. Indian Panorama Film Festival Manipur chi Palace Auditorium, MSFDS Palace Gate, Imphal li rungmiki kajina. Phanit chi Directorate of Film Festival, Ministry of Information and Broadcasting na ngarānmiki kajina. Phanit chiwui ranyei akha sāda Manipur wui kathema filmmaker Aribam Shyam Sharma na sākahai ot awui film bing Ningthem, Olangthagi, Wangmadasu hikathā kala ana semkahai documentaries eina short films la chitheira jiya. Chieina ngasoda phanit chili Indian cinema wui mathāmeikap kaji film bingla chitheikida leiya. Phanit chili cinema kachithei mang maningla screenplay eina film direction wui master class la mikida leida lei. Class chi Indian filmmakers phaolāk kahaiya khani C Uma Maheshwara Rao eina Priya Krishnaswamy na tamchitheiki kajina. Phanit chili khalem eina vāzangpaira kala film screening ngathor pung 9 eina haophoklaga ngayā pung 9:30 eina tangda chitheimira jiya. Seva Hi Sangathan wui mass COVID-19 vaccination awareness cum relief campaign kala horticulture awareness campaign aya Leihaoram Sotun kala Kharan Khullen khaung kathumli rungmihaira. Awareness campaign chi BJP Manipur Pradesh Kisan Morcha wui Vice President, intending candidate Ningeingam Kashungna makhokmida sāda khaleina. Ruichumnaobingna COVID vaccine wui kaphā hāngchitheida kapkhuiser khavai campaign chili kasatsanga. Kharing kharakli lansin mathāsang khavai, athei shirai lingsanglu kala athei arai khaling eina shikai kakai ponglila ngachonmiga da Ningeingam Kashungna campaign chili hānga. Khaungbing chiwui ruichumnaobingli hand sanitizers, mayangpai, piyaz kala machi yaomihaira. Khaungbing china Ningeingam Kashungli ningkashi kala ali kakatom phongshok haira. Ningeingam Kashungwui vaccination awareness relief campaign kala horticulture awareness campaign chi April 5 kachāng eina haophokta khaung 121li yaovāhaira jiya. Aya ngazinwui report athishurda Ukhrul District li COVID positive mi akhala masamphangmana. COVID second wave kharā hili Ukhrul District li arui rāshungda COVID positive samphang kahai hi 1887 kashung kahaina. Aruirui Ukhrul District li COVID kakazā mi mashing mati leida leida TSO report na chitheimiya. Latluida khamataiya paobing. Raphei Gate number 2 semkahai chi aya tharkat kāmihaira. Naganaobing saikorana khokha sāda nganingkā phalungra kaji All Naga Students Association Manipur, ANSAM na phongshok haira. Union Home Minister Amit Shah wui statement li NSCN GPRN na condemn sāhaira. Shirat khami chānpao samphangrumda khalei ahupvali saikhangayāya zimiksho ngasāserranu.